Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čang čang hrăm ƀĕ hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Mơ̆ng anai kâo mơ̆ bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai mơ̆ kiăng mơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta, djăp anih djăp kwar, hmâo tơlơi rŭng, yua kơ lŏn ala, abih bang yua hăng tơlơi hơdip grăp mơ̆ng ayŏng adơi. Yua anŭn ră anai ta ƀuh hiư̆m pă kơ ană ƀuôn sang, hơget ta thâo hơdip. Thŭn phang, ƀiă, hlơr. Ră anai kơ ană ƀuôn sang ta ƀu bĭt nao kơdŏp, ƀu bĭt nao kơdŏp ôh. Đưm đă ră hlâo ơi yă amĭ ama ta, đưm đă ră hlâo dih thâo hmâo lŏn ngă. Dŏ hmâo kyâo pơtâo. Dŏ čroh hnoh klă. Ră anai hiư̆m pă, kơnuk kơna Yuan trŭn nao mơ̆n anih lŏn tơpơngư ta, ră anai ta ƀuh met wa, hiư̆m pă ră anai. Ră anai ta ƀă anih ta ƀă plơi hmâo tơlơi ur rŭng răng. Tui ih ƀuh rup kơ tơlơi, mơi brơi tơ ih lăng ƀơi kiăng anai. Ană ƀuôn sang ră anai hiư̆m pă, ƀu hmâo tơlơi hơdip. Wơ̆t phung hơđeh, dŏ hia mơ̆, yua kơ lŏn kơnuk kơna mă. Laih dơ̆ng, ta ƀuh kơnuk kơna thâo khăp, thâo pap kơ ană ƀuôn sang mơ̆. Ñu ƀu thâo khăp, thâo pap kơ ană ƀuôn sang ôh met wa. Yua anŭn tơlơi anai pap ñe met wa kơ tơlơi video kơ mơi lu kơ tơlơi kơdah đuaĭ hĭ kơ tơlơi video anai, hăng tơlơi ih ƀuh laih. Màn hình tăi mơ̆ tlôn met wa. Anŭn ta lu mơta ta ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Ră anai. Wơ̆t phung hơđeh rơkâo kiăng kơnuk kơna brơi tơlơi rơngai kơ ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp nang kơ ƀuôn lan mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn anai phung hơđeh anai ƀuh laih tơlơi djă rup tơlơi čih anai lĕ hăng tơlơi abih bang kiăng hmâo tơlơi rơngai sel đôč. Hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan anai. Ñu tŭ mơ̆ kơ tơlơi anai, kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ƀu kiăng kơ tơlơi anai ôh met wa. Ñu mưč mač. Ñu kiăng hil kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta ñu ngă, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai grăp mơnit mông, arăng tŭ ƀuah, arăng tŭ lĕ tơ ñu. Anŭn anai lĕ, abih bang ñu lĕ, ană ƀuôn sang yơh pơrŭng tơ ñu. Ñu lĕ ană ƀuôn sang yơh kah phung tơ ñu, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng anai ñu thâo ƀuh kơ ñu pô pơkah phung. Ñu kiăng ană ƀuôn sang ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai hiư̆m pă, ñu nao mă hĭ rơdêh tâo gơ̆. Ñu nao mă hĭ hma gơ̆. Ñu nao mă hĭ sang dŏ gơ̆. Hiư̆m pă lŏn kơ đuaĭ. Anŭn anai rĭm hrơi tăm yơh. Ană čar kơmar ta tơčŏk hia. Ur krao. Yua kơ lŏn ala. Met wa. Anŭn met wa, pap ñe kơ mơi lăk tơlơi video kơ ih ƀuh, ƀuh laih kơ tơlơi mơdah, tơlơi video anai lĕ rup kơ ƀing kơnuk kơna Yuan. Anŭn tơlơi anai lu mơta hơnai djăp anih, djăp kwar yơh, kơ tơlơi rơngot. Anai met wa. Anŭn mơi kiăng pơtă kiăng ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă ta brơi hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Hiư̆m pă ta mă bruă kiăng pơhơdip kơ ană plơi pla ta. Lu mơnuih lu kwar ră anai ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang ta lu kơ dŏ đing. Hiư̆m pă bruă anai pĭn či jing, hiư̆m pă bruă anai hmâo tơlơi dưi mơ̆. Anŭn anai arăng ih ƀuh pơsua lŏn ala hơnai lĕ taih. Brŏm tơŭt, brŏm thŏng pih hă, ană plơi pla ta ră anai. Hiư̆m pă ta ƀuh anai. Anai ră anai rơnŭk anai kơ anai ñu ngă met wa. Ih lăng. Anai mơ̆n 2023, 2024 hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta pă ñu nao. Ră anai mông anai. Arăng tŭ ngă sat, arăng tŭ pĭ pet hmâo ta ču jơlan ta tŭ đuaĭ. Hmâo plơi ta tŭ kơnang. Pơ mông tuč hrơi pih laih. Pă jơlan ta đuaĭ. Ƀơi hlơi hrơi kơnang. Yua anŭn anai met wa. Brơi tơ ih hmâo pran jua thâo gir, thâo khăp ană čô ană biă tơ ih. Ră anai lŏn tơpơngư tơ ih ƀuh laih rup pơtlon anai mơi pơdah anai ƀơi kiăng anai hiư̆m pă. Ur krao. Laih tơpơkơdơ̆ng hăng ƀing kơnuk kơna. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn mơi dŏ anai ta anai lu arăng mưč mač, bruă ƀing ñu kơ̆t ñu thâo kơnơ̆ng ñu yŭp dah. Tui anŭn yơh. Arăng hmâo ngă sat ñu. Yua yơh, arăng hmâo ngă sat mơi dŏ ta, ta mơi dŏ ƀôn sang. Plơi pla. Mơi ƀu dưi pơhiăp, mơi ƀu dưi pơdah ôh ayŏng adơi ah. Hiư̆m pă lĕ, mơi ƀu dưi, mơi thâo dŏ tŏk kơna Yuan ñu ƀu brơi ôh. Tăp năng ih mơ̆n đăng đĭ Facebook. Hmâo đĭ arăng nao mă ih. Yua anŭn ană tring ah. Abih bang bruă mơi kiăng mơtă, kiăng mơi mơthưr, abih bang bruă brơi kơ thâo hmâo tơlơi pơmĭn, thâo khăp, thâo pap kơ ană čô ană ƀiă ih, ră anai lŏn, abih laih. Kơyâo, djel, pơtâo, abih laih mơ̆n. Čuah. Čroh hnoh ih, Yuan kŏng, Yuan pư̆ abih, răm abih ră anai, ƀu hmâo tơlơi hơdip. Ia mơñum ih ră anai, đang ƀôn sang ră anai, ih nao blơi mơ̆n. Rơnŭk anŭn đưm dih ih blơi ia mơ̆n, ih hmâo blơi ia ôh mĕt wa. Ih hmâo blơi ia mơñum ôh. Rơnŭk anai hiư̆m pă ta ƀuh. Rơnŭk anai kơ ană ƀôn sang ta anai hmâo lu kơ tơlơi rơngot kơ abih bang lĕ hiư̆m pă. Ñu ngă tuh anai ia drao. Laih pơluč kơ čroh hnoh ta. Ih ƀu hmâo, ñu tăp năng dah ia hnoh ih prŏng, ñu tuh nao ih pip, ñu tuh nao jah ih. Či thâo mơñum ia lĕ, kơ tơlơi mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi mơtă, mơi brơi tơ ih thâo, abih bang kiăng tơlơi hơdip ih khŏm pơkơdơ̆ng. Tơlơi dưi, ƀu djơ̆ dưi mơ̆ng rơngiao, ƀu djơ̆ dưi mơ̆ng ƀing đuaĭ kơdŏp Thái Lan ôh. Tơlơi dưi yua ih pô. Anŭn mrô sa mơi kiăng hiư̆m pă tơlơi dưi, arăng thâo arăng ngă sat ih, laih dơ̆ng ih pơdah brơi. Tơlơi ƀuh sĭt mơsĕ rup anai, lĕ arăng či mă bruă ih. Ƀu djơ̆ ôh mơi pŏk, pŏk mơi hiăp ƀing gơlĕ mơi, ƀing mơi hmâo tơlơi dưi hmâo, mơi đuaĭ kơdŏp mĕt wa. Mơi kơnơ̆ng pơdah rup anai lĕ arăng ƀuh tơlơi mơnuih kơnuk kơna Yuan ngă sat kơ ană mơ̆ng tơña ƀôn sang ta. Mơ̆ng anŭn, ƀing thông tin báo chí thế giới arăng thâo kơnuk kơna Yuan, arăng ƀuh ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng anŭn yơh hmâo tơlơi dưi, arăng nao pơkra pơ kơ ta ih. Samơ̆ arăng pơkra, arăng khŏm tơña pơsĕ pơñen. Puăi pơklă mơ̆n. Arăng thâo kơ bruă anai. Tơdah arăng nao tơña tơ ih, ih pơdah abih bang bruă anŭn hiư̆m pă. Arăng thâo djru ih, arăng thâo djru ôh ayŏng adơi. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla, mĕt wa. Abih bang hơdră. Brơi tơ ih thâo mưn, ƀuh pơklă. Kơ tơlơi hơdră Yuan. Khŏm pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Anăm huĭ, anăm kơdŭn tơ ñu ôh. Yua anŭn mơi dŏ anai, mơi lu kơ tơlơi rơngot mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơi rơngot lui kơ ană plơi pla, mơi rơngot kơ ană ƀiă, ană čô phrâo truh anai, phŭn kyâo pơtâo kiăng lăng. Hơdip ră anai nao pơ čư̆. Ia hlơr. Pơtâo, čuah, lŏn. Laih hơjan, hmâo ia lip, tlưh sang anŏ, tlưh čroh hnoh. Tlưh abih čroh hma pơdai ta. Yua hơget anŭn, Yuan sel ñu tơpư̆. Čroh anet ñu pư̆ anet, čroh prŏng ñu pư̆ prŏng. Hơget ñu pư̆ anŭn, ñu pư̆ anŭn ñu kiăng pơrai abih kơ mơ̆ng ană ƀôn sang ta. Yua hơget ñu ƀu tơpư̆ pơ Hà Nội ñu dih. Ñu trŭn tơpư̆ Tây Nguyên ta. Lĕ điện năng lượng mặt trời ñu tuh anih lŏn Tây Nguyên ta mơ̆n. Kuat. Yua hơnai hiư̆m pă ñu pia ta tar ƀar anih. Pơ anih Tây Nguyên mơ̆n ñu pia. Yua hơget ñu ƀu pia pơ čar pơ anih kơ Hà Nội ñu dih lĕ. Yua anŭn mĕt wa. Ta ƀuh tơlơi mơneč anai kah đah dong. Ñu kiăng pơrai, ñu kiăng pơluč kơ ană ƀôn sang plơi pla. Mơsĕ anŭn ta ƀuh grăp hrơi mông anai lĕ, abih bang mơi mơđung, mơi mơdah, mơi mơthưr. Ană čar kơmar plơi pla ta brơi ih ƀuh klă. Ƀing sơdai phrâo anai, ƀing truh dăm truh dra laih. Dŏ ung, dŏ mô̆. Hiư̆m pă, hơdip djơ̆ mơ̆ kiăng ta ană ƀiă ta kơnăp ta, pơkiăng huă sai hiam ñăm klă yơh, čut sum yao ao jăk yơh. Djơ̆ mơ̆ ta kiăng ană ñu ană ƀiă ta ngă hlŭn ta mĕt wa ană ƀôn. Ta kiăng ană ƀôn sang ta hmâo, đĭ pia rit tơlơi pih ƀơ̆ng. Lŏn ala ta pô kiă kriê ta pô, ƀu hmâo pô hlơi ôh ngă hlŭn. Kơnơ̆ng čar mơkŏn nao mŭt mă bruă, pô anŭn hmâo tơlơi pơhiăp ñu ngă hlŭn kơ tơlơi gêh găl. Pơ ta sang ta pô, plơi pla ta pô yơh. Lŏn ala ta pô laih, laih ta ta ƀing ñu mơ̆ng rơngiao mơ̆ng Hà Nội ta nao trŭn ta ta ngă hlŭn ñu dong găl mơ̆. Yua anŭn brơi ta ih lăng pơñen, ană tring ƀôn sang. Anŭn anai abih bang bruă hiư̆m pă ta hơdip. Lŏn ta laih. Yuan mơ̆ng Hà Nội dih trŭn mă ta dong, ñu dong. Anai ngă dŏ ƀơi anăp ta. Ñu dong, ta čem ñu dong. Laih čăm ƀing ta dong mơ̆n, laih krư̆ ta dong mơ̆n. Laih pơdjai ană ƀiă ta dong mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi anai. Laih ñik ñak ta dong mơ̆n, hiư̆m pă ta mơ̆n. Mơak mơ̆. Tơlơi anŭn ta ƀing ñu soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Kiăng tơlơi phiăn abih bang. Ih nao sang ƀơi khŏm lŏ gŭ sang anŭn yơh. Pơ ñu lĕ, ñu lĕ ta hăng ñu ayŏng adơi hiư̆m pă, tơlơi hiăp ñu pha ta, phara hiư̆m pă ayŏng adơi. Ta hmâo amĭ ama hăng tơ ñu ôh. Ñu hăng ta ñu lăng ta rŏh đôč, ta đôč lăng ñu ayŏng adơi. Ta čô hrăm tơlơi ñu mĕt wa. Ih ƀuh mĕt wa, pap ñu mĕt wa. Anai yua kơ tơlơi video anai kơ tơlơi tloh hĭ bàn phím pơtlon. Anŭn ta ƀu hmâo tơlơi mơak ôh hơdip ră anai, ta kiăng rơkâo hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Ƀu djơ̆ rơkâo kiăng ngă khua pơsua khua tơ ñu ôh. Ta hmâo sĭ lŏn ala ta ôh mĕt wa. Anŭn mĕt wa, anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang ană tring ƀôn sang khăp ing anai, hlâo abih mông laih, mông mơnit mông mơ̆ng mơđung dơ̆ng hăng tơlơi yet lê, ră ruai kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông. Kiăng ta ih ƀuh klă, lĕ thâo phiăn kơ tơlơi hơdip kơ ană mơ̆ng tơña ƀôn sang ta. Ta ƀu djơ̆ ta kiăng tŭ ngă hlŭn arăng ôh, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai lŏn ala ta pô. Ană tring ƀôn sang khăp ing. Bơni ră ƀă anih ta ƀă blai.